Wayah sidak wan mamantau haraga bahan pokok jelang bulan suci Ramadan 1440 Hijriah ke Pasar Sentra Antasari, Jalan Pangeran Antasari, Banjarmasin Tengah, baisukan Selasa 30 April 2019, Wali Kota Banjarmasin mendapatkan keluhan dari bubuhan pedagang lantaran licaknya jalan di sekitar pasar hingga menimbulkan bau nang cukup mengganggu bagi pedagang maupun pengunjung. Wayah sidak wan memantau harga bahan pokok jelang bulan suci Ramadan 1440 Hijriah ke Pasar Sentra Antasari, Jalan Pangeran Antasari, Banjarmasin Tengah, baisukan Selasa 30 April 2019, Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina mendapatkan keluhan dari bubuhan pedagang lantaran licaknya jalan di sekitar pasar hingga menimbulkan bau nang cukup mengganggu bagi pedagang maupun pengunjung. Sudah lawas lah dibaiki, tapi belum diperbolehkan. Boleh. Kalau kami sudah siap mengaspal. Ya, nanti apa? Ya, tapi kan belum ada surat dari kejaksaannya. Ini masalah hukum, bukan masalah Pemko mau bersedia atau tidak. Tahu penjelasannya, nah. Jadi padahakan dengan buhan pedagang. Pemko itu sudah 2 tahun yang lalu ada mengaspal, tapi kan belum dibolehkan. Dibolehkan kenapa? Nah, menunggu lagi surat dari kejaksaan. Kalau ujar kejaksaan boleh diaspal, kami aspal. Iya, supaya bagus pasarnya, ya kalau. Ulun kan jangan ada duit pribadi ulun aspalnya. Rodiah, salah seorang pedagang, wayah ditakoni Prima TV menyatakan, wayah turun hujan kawasan pasar tradisional ini calap, bahkan licaknya mengeluarkan bau. Keadaan ini tentunya, ujar Rodiah, sangat mengganggu bagi pedagang maupun pengunjung, sehingga pembeli pun sepi, kada mau melewati kawasan tersebut karena licak. Rodiah berharap jalanan licak tersebut bisa secepatnya diperbaiki oleh pemerintah. Kayak apa munnya hujan, Bu? Bau. Jalanannya kayak apa, Bu? Jalannya licak. Licak. Kayak apa? Pembeli ada yang ngeluh gak, Bu, kalau ke sini belanja? Bila hujan ini kada ada atapnya. Harapannya kayak apa, Bu? Hah? Harapannya kayak apa nih di sini? Harus dibaiki. Siti Romlah, salah seorang pedagang lainnya, pun meminta supaya jalan licak tersebut secepatnya diaspal agar kada mengganggu aktivitas berbelanja bubuhan pengunjung di pasaran. Kalau hujan kayak apa nih, Bi? Kalau hujan banjir. Orang koler ke sini, ke pasar nang lain aja, kada ke Pasar Anyar. Harapannya kayak apa pian sebagai pedagang? Ya, jaga kawa aspal. Jadi orang kada ke pasar sini, mun kada diaspal, licak. Mulai sini sampai muka tuh licak. Licak. Orang kada ke sini, nggih. Menanggapi keluhan tersebut, Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina menegaskan bahwa Pemko Banjarmasin telah melakukan pengajuan perbaikan pada jalan rusak di Pasar Sentra Antasari tersebut. Bahkan dalam 2 tahun terakhir ini, pemerintah kota kembali mengajukan anggaran perbaikan yang diperkirakan menghabiskan dana sebesar 1 miliar rupiah. Namun permintaan tersebut masih belum mendapat persetujuan dari pengadilan dikarenakan lahan tersebut masih dikelola oleh pihak ketiga. Ibnu Sina pun meminta pedagang untuk tetap bersabar hingga menunggu surat keputusan yang dikeluarkan pengadilan. Kalau pemerintah kota udah 2 tahun yang lalu menganggarkan terus di anggaran untuk pengaspalan kawasan di belakang itu. Tetapi setiap tahun tidak ada yang berani mengerjakan karena persoalan hukum yang belum clear. Misalnya, ketika kita ingin melakukan upaya untuk melihat di lapangan, ingin pengaspalan, terutama di PU kah, di Perdagin kah? Ini kan sudah clear di PU. PU mau mengaspalkan apa LO dari kejaksaan? Ya, belum keluar untuk ya pengaspalan tadi. Sehingga kalaupun besok keluar LO-nya boleh, kita aspalkan langsung. Jadi itu yang harus dipahami oleh para pedagang.